Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi foila sátor mazé aziya ziyán niki Mondu elaka asé, yíanor mazé beinna 9 baze Ŋá kaka ŋáre maribálla bóli, zibá niki Mog bagi asé, ítarar asé, fañssán asé, bengari loiyóre asé, accíl. Ar asé, duróttu asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre, fatol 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 gorí marató accíl. Toi yíanor mazé asé, militeri ókkole becá becí zuwaf ókkol diyé. Toi yíanor mazé asé, azinna 1.25 bazar fán asé, fatol fatol accíl. Toi 1.25 bazi baade asé, Mog bagi ókkol dái giyé goi. Toi yián buzá zadde ki, militeri ókkole ehón asé Mog bagire maille eddur no tulé. Toi yián kiyólla buzá zar hoité gile, endilla Arkan Newsottú onora só. Toi uggwá asé riportar ekkán hóbor tuille, aziya 26 tarik, 11 mac, 2024 or din. Beinna 9 baze 23 minit, 8 baze 17 minit, 8 baze 58 minit, 9 baze 38 minit, 9 baze 48 minit or mazé. Fañs thaim eriya. Toi étunor mazé ziyán niki Eraudi Rang asé, Posing Karang, Posing cóorót asé, ziyán niki hawai adda asé, hawai hámla goré dé pelinor math eriya. Toi yíanottú asé fañssán zet pelin asé, fosím mikká giyé goi hoçé Busi Dongor dé Mondor mazé. En hoiyóre asé leikké, onora foriyóre só. Te etolla buzá zadde ítara fakka fakki gorí no tulér. Te endilla aró oinno hóbor ókkolor mazé lamba lamba gorí lekédde ki, hode militeri asé endilla gorí maredde Mondor mazé, Mog bagi bilkul hoite bilkul sáf ói zargói. Ói giyé goiyó sáf aró gorí féler kiyólla, hode militeri ókkol yad asé muntu ítara asé dhaái dhaái asé rastar mazé nilibó, zaga ba zaga niliyóre háñçi háñçi larái goríbo de yíanolla bóli militeri becá becí rasta ókkol Mondu odde Busi Dongor mazé sáf gorí féler Mog bagire. Endilla arekkán newsottú onorar muntu post tuillóm, Mog bagi maille mottor asé pablik moijjé hoiyóre asé hóboror mazé tulé, wa Samma Mog, Kuñi Mog, ín moijjé bóli hoiyóre, pablik moijjé bóli hoiyóre tulé. Te yíanor mazé militeri ókkole lekédde, hode laráir mazé óile fous Mog bagir, moille mottor hode pablik. En hoiyóre asé, Mog bagi ókkole leké, endilla no hoiyó, Mog bagi ókkole en hoiyóre leké ró. Te endilla aró asé aziya 26 tarikor din, ziyán niki Tongó asé Arkan State or. Te yíanot asé Kiyótagga Ruwa hóde ekkán, baade asé ar Kuetok Ruwa ziyán niki asé, yíanottú asé laráilla bóli pablik ókkol gari bóri aiyér dé eçé Mog bagiye manúic únoré dóriyóre, Mog eriya dodiya. Musolmane táit fare. Toi dóriyóre beggúnoré tuwóre kiyangor mazé gólai diyé. Ebar asé úntu basi basi ziín niki gura gura hoicca hoicca fuain ókkol 12 bosór zoite asé. Iínoré asé alok alok goríyóre Mog bagiye loi zargói, larái training dibolla, ítarar fúañti larái goríbolla. Te ebar Mogoré dó bad no der, ebar Ruáingaré hondilla goríyóre gorédde yían onoráre, onorá maf diyóre soó na. Te endilla asé arekkán hóbor social mediar mazé duñredde lok fa giyé. Uggwá burá ma yar age ekkán asé dekkílam Bangla hóborot tuli aiccé. Aziya ekkán asé añárar Ruáingar ma uggwáye fura koumoré bisar dedde, burá manúic onorár muntu share goijjóm. Onorá asé e bisargán sóiyi bafe gorí goríyóre diba. Ma uggwáye hoódde onorá hanoré diyóre cúndor gorí laga di diyan gorí fúno. Ma uggwá asé ziín maiyafuain accíl, cúndor cúndor maiyafuain. Iínoré asé hone loi giyé dé dóriyóre. Yián onorá fúni baade, onorá asé ziín ettefak, ettehad óiye buli hoódde báiyain ókkol asó, ziíne niki ettefakot mazé solor, alhamdulillah, beci kúcir hotá. Te ettefakiyot yián táibolla buli, e ma uggwá asé bisargán onorá ze faáte loi giyó maiyafuainnún e faáte asé aní diba buli acá ummid goróm. Endilla aró asé Bangladecór ma bulanor minare asé ekkán edinna, eddinna dudin age ekkán hóbor hoiyé onorá fúinno. Uggwá cúndor maiyafua burá mattú asé loi félaiyé, ki ki tiañ foicá loi félaiyé. Maiyafuar honó hóbor no far. Aziya loi giyé de hoto din óiye buli onorár muntu bisar diyé. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, ude ettefak óile no óibo. Ettefakor mazé ziín niki maiyafuaindór uore asé hát tula, maiyafuaindór izzot loi kéla, iín zodi goródde gile fura koum dóngco ói zaiyum boi. Étalla buli onorá joldittú joldi Ziíne ziíne maiyafuain ókkole de asé bisar der maiyafuain loigiyé buli hoiyóre ze gurufe loigiyé zoldi de asé maiyafuainnún onorá házir gorí do. Onorá noóite ettefakiyot híyo no táibo, onorá zedún ettefakiyot óiye de faáti guruf ókkol asó, onorá beggún dóngco ói zaiba goi, yián alem ókkolottu onorá mocuwara só, fotowa só. Toi dusára nombor mazé Mog bagi ókkole Ruáingga ókkolor hána fina, racon fattiri ziíne haddán asé, iínoré hondilla gorí añára fele de ekkán de asé onorár muúntu fotó diyóm. Toi endilla de asé arekkán hóboror mazé lekédde MNDA zibá asé, TNLA zibá asé, ibáye de asé PDF hoóde ibáre, mani tolere de asé, gon zindiyóre de asé, dúka dedde yián de asé, uggúa de asé, báiye, yiánoré de asé ki gorí diyé, úñciyar gorí diyé. Toi MNDA zibá, TNLA zibá, AA zibá, ítara cúddor bái eriya. Te eçe ebbe boro uwá de asé, zimmadar óriyo to onorá fúinno, Cainaye de asé, hijack gorí félai de yián. Toi ítarar de asé planning accíl de ki, Cainar modot loiyóre de asé, ítara state ore de asé azad goríbolla. Ebar de asé ki diyé de, gon zin diyé de ki, PDF loiyóre de asé, mani ettefakor sáte PDF or mataháte de asé larái gorér buli hoiyóre. Iín ki gorér de, PDF hoóde ibáre dúka dedde, zeilla niki Mog bagi diyé. PDF or namor mazé asé de, NUG r namor mazé asé de, kintu Mog bagi hoóde ibá alok gorí dec banaibólla kucíc gorér de, onorá beggúne zano. Te endilla yiántu hoddin age, 21 tarikor din ekkán hóbor ói aiccé, hóbor gán táigil goi. Toi aziya de asé abar muúntu foijjé. Zibá niki UN ottú lekédde, UN zibá working group asé, UN or, ibáye de asé Bangladecor ekkán de asé ki diyé, insáf diyé, gorí dibolla buli. Toi hóboror mazé lekédde Bangladece gorí faribó niya, zibá niki hoóde Ruáingga koumor gon song, zibá niki real hero hísabe zibá Dil Muhammod asé, íbare de asé, hon faáti, hon gurufe de asé, hijack gorí, bon gorí óre luwa félaiyé de. Yiánor de asé añára ki sai, Bangladecor hókumotottú bisar sai, manúic íbare súraibolla, manúic íba hoçé loigiyé de yiánor juab sai, manúic íbare niyalai duniyar muúntu sai buli hoiyóre. UN ottú de asé ekkán report Bangladecor hókumotore de asé official bafe diyé. Toi yiánor mazé lekédde hoóde Bangladece yiánoré de asé fura gorí faribó né. Te endilla mor báiyain, aró Bangladecor refugee camp or mazé beca beci dekómor, alhamdulillah, cúkuriya. Hár moulana sáb ókkol, mastor sáb ókkol fúna zadde ki ítarar zubanottú ettefak ettehad óiye, honó maramari no solor, endilla hoódde fúna zar. Toi yiánor mazé beca beci kúci óiyi, jazakallah khair, Allaye onoráre de asé muúntu aró beci ettefak óibolla de asé toufik douk, dua gorír. Toi yiánor mazé endilla ziyán niki Camp 4 station asé, refugee camp Bangladec. Yiánor mazé aijjó to mor báiyain zulum gorá, tiañ foicá gunári luwa, maramari gorá, iín to aijjó bon no goró de yián de asé sóiyi report faa giyé. Te onorá ze gurufe gorór, e gurufór zimmadar ókkol Allar waste de asé mamala gínoré bon goró, maincóttu tiañ gunári luwa, dómki diya, iín de asé bon goró. Onorár de asé ziín membar ókkol asé, iíne de asé aijjó zulum gorá bon no gorí. Onorá to koumor muúntu aiyóre declare gorí diyó de ki ettefak ettehad óiye buli hoiyóre. Te yiánor mazé to añára hár thaimor mazé cúkuriya gorír. Te kintu onorár guruf ókkole aijjó de asé Camp 4 station ziyán niki asé, yiánor mazé tiañ gunári luwa de kidnap gorá yián aijjó bon no goré, onorá de asé lela goríyóre hóbor gán só. Yiánoré bon goró. Ar de asé añára zedún alem báiyain ókkol asó, onoráre de asé ekkán sual gorá zaibó. Te ar dusára nomboror mazé Bangladecor mazé beca beci mastor fuain ókkol, mastor ókkol, ar de asé student ókkole ekkán hotá hoiyé de, mor de asé beci dile kúci óiye, mor de asé ziyán niki dile hoó de hotá asé, yián de asé añárar student ókkolor de mastor ókkole hoiyé de hotá fúna giyé. Endilla Twitterot, Facebookot, zaga ba zagar mazé leká ókkol dekír, video mazé yó fúnir. Te añárar mastor báiyain de, student báiyain ókkole duniyaire de asé bisar dedde ki, añára sáda kitab ibá ar no loiyum, ibá añára ar no sai, ibá loi añára ar no duñjjum, añára de asé ibá félai diyum, añáráre de asé hátiyar do, añára de asé aijja 8 bosór ói giyé goi, Bangladecor zominor mazé añárar hók tuáñra de asé kitab ibá loi loi di no faribá, añára de asé nizor hók nize loibolla buli añáráre tuáñra ki do, hátiyar do, añára kitab ibá félai diyum, sáda kitab, en hoiyé de yián de asé mottú beci fosón laiggé mor báiyain. Sétolla mor báiyain, yá zodi yar 8 bosór, 7 bosór age, 6 bosór age zodi onorá hotá yián hoi faittá, aijja mumkin añára faida faitam. Buijjó né? Yián óilde onorár mein dase ek nombóror mazé zedin ham goijjó onorá, iín beggínor mazé nombor diya foillé yiánor mazé diya foribó deri onoráre. Te hétolla aró kucíc goró onorá, rasta asté asté dekódde yián daházar mor báiyain, nizor hók keéngorí rodde yián, habosor de holomor yiánottú dase onorá duniyaré dahór thík asé, kintu sóiyi torika óilde Arkanor zominot zagói foribó mor báiyain, ki mastor ki moloi hoó. Yián óilde rait, nizor lode, nizor maa bóinaindor bodola lode rasta óilde siríf yián. Lamba loi, zattú ziyán asé yián loi Arkanor moidanot lami zagói foribó. Bicí hoói saiyí, bicí buzái saiyí. Zeto dóilla duniyair mazé guruf ókkol asé, núaiyé dé honó guruf Bangladecór zominor mazé baki nái. Añárár maa bóinaindóre rep hoto dóilla gorí goijjé dé Mog ókkolé, Mogór ukátha tuarem ókkolé, militeri fúañti aái aái sang sang gorí 2016 óite aziya foijjonto hodún riport ókkol diyé dé, mor báiyain. Fáisala ki goijjé añárálla riport loiyóre zagói, fáisala gán ki goijjé dé yián ekká onorá dahái diyé aiccó. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, Kuranor mazé Allaye 1400 bosór age hoói di félaiyé. Yohúdi Nasára hódiba tuáñrár dustó honódin ói nofaribó, yián mone raikkó, Allaye dase lamba gorí tofsiror sáte hoói di félaiyé. Te hétolla mor báiyain, acá ummid ikká félai do. Ziyán sóiyi torika asé, ziyán dase rait nizor loi fare de asé, rasta yián dóro, zendilla niki onorár báiyain, onorár egana guccí, Arkanor mazé dase nizor jan dedde. Onorá dekór, rasta íbar mazé zogói, eçé noó. Hók kemor mazé ar notuaiyó, 8 bosór dóra tuaiyó onorá. Ki mastor, ki moloi, ki student. Te hétolla onorá buzí faijjó bóli acá gorómor. Te yiántu dase ekkán, añárár Molana sáf ókkolé forónor zobanar mazé foráibar cóti mas saitó zagói forór bóli hoiyóre, cágirit ókkolóre noforáito dhoóre. Ar foráileyó mone mone gorí foráito, cágirit ókkolé cúndor gorí buzí nofaittó. Ar alem sáf ókkolé yó waásor mazé ei ayot ibár maáni yián dase sáf gorí honíkkáre hoiyé dé aññí nize nófuní. Hétolla dase ziín añárár alem sáf ókkol asó, onorá hár zagar mazé koumoré ei ayottór maáni, ayot ibá baade areggúa asé bazáiya, ibár maáni dase onorá fottí uggúa báiyaindóre Ruáingaré zanai do. Honnúa onoráre baikká gorí dahái di. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Aró lamba asé, onorá alem sáf ókkolé foriyóre ei ayattór maáni yían onorá cúndor gorí koumoré dhoóñr dhoóñr gorí buzái do, nodhoraiyóre. Ar dase ibá hon thaimor mazé añárár Hozorot Muhámmad Mustafá sallallahu alaihi wasallamor uore hotúnor mazé kiyólla nazel óiye dé Allar torfóttu. Yián dase koumoré dase cúndor gorí sáf gorí buzái do. Buijjó né mor báiyain? Etollá bóli aziya dase duniyabi zibá niki elóm asé, ibá hásil gorí baujudi yó rasta ibár mazé aññí zaibollá toiyar nái dé, siríf yiánollá añárár koumor uore ki óiye dé, añárár koumottú ehónor mazé gorá foribó dé ki? Añára gorír ki? Etollá buzí sintíyore duniyabi zibá niki lebel asé, hók tuade rasta ibá félai di, zibá niki rasta ubá asé, zibá Allaye Kuranor mazé dahá diyé dé, añárár koumor uore ki soledde, añáráttu ki gorá foribó dé, yián buzíyore, etollá bóli añára ki nogorí dé, aññí hás gorí, zibá niki duniyar lebelor mazé, duniyar kut háñsarittu bisar tuade asé, ibá tua bon gorí félaiyí dé. Honó ibár nozaní diyó no, ibár honó manúice nosiní dé no, ibár zimmadar ókkolé duniyabi lebelor mazé ektivis ókkolé honó dawot node dé, ítarar fúañti ham goríbollá yiáno no. Beggín diyé, beggín buzíyo, beggín zaníyo. Baujudi yó kiyólla rasta ibáre fosón nogorí, Allaye sáf goríyore Kuranor mazé dahá di félaiyé. Etollá mor alem murobbi ókkol, molana sáf ókkol, onorá koumoré sáf sáf gorí buzó. Koumor juan ókkol ziín niki nobuzédde asé, ítaráre buzái do. Mastor ki moloi. Onorá age dhoraitá, yó lekka ar nodhoro, Arkan háli ói giyé goi. Endilla Mondhúr mazé yó añára ziín mujahéd báiyain ókkol asé, ítará becá becí mukabela ókkol gorér, endilla Busidongot gorér, endilla Busidongor uore gorér, endilla Mondhúr utore gorér, zaga bazaga gorér. Te kintu onorár muúntu tulíyore nuanér. Iín hodin ítarar polosi loiyóre. Toi dua goríba hár thaimor mazé ziín Arkanor zobinor mazé ze fath óuk, sóiyi zodi Allah odde Allar nobir torika mozin ze faththúa ham goríbo, e faththúalla onorá hár thaimor mazé nofoóraiyóre dilottú dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.